Hello, phung kaham, hwnkhe tabuk wngkha ang phungni mai chanai. Khe ang phungni mai chana swkang ani cheraino mai charwnai, mai rok songwi pai hwnkhe khe boni bagwi mai bo swlam paikha, hwnkha khe tini hwnkhe to current bo tongo, aiko fan choliwi tongo, hwnkha khe ba mixer o mai no ekdom grind khaina kha, bisi jok khlai liya, kisa sapit rok khlai, aswk kwsap bo khlai liya ta, hwnkhe tabuk bono mai rok charinai khe yang wngkha baba bwskangni video rok nai tongo, kes kes wngwi tongkha, hwnkhe tabuk bono mai rok charinai watwi kisa kisa kwlai tongo to. Tini hwnkha khe chwng thangsinai ayang nogo, ani bwsai nogo chwng hwnkhe tini thangsinai tabuk to o ma song nogo nogo hwnkhe tabuk mairok chabaikha hwnkhe o phungni mairok chabaikha hwnkhe chwng thangmaisinai ta khe norok tini video haikhe kwrwngwi tongdi, norok ani logi tongdi tini salpung khe tam tam khai tei bwswk mane borok sogwi kha omono. Tabuk hwnkhe ang chwng to mai chaibaikha ba, hwnkhe current bo phaikha, ani cherai bo thumani bachakha, hwnkhe to bo fresh rok wngpaikha, hwnkhe bono bo mai charwi twlang thanai gari rok kai thangna nang bwla hwnwi, hwnkhe bohok khali khai ani amo se mixer o mai gura khaimani aswk kwsap khai maliya, hwnkhe emni hwnkha khe ani cherai aswk gura thokjak kisa warna mane wari masana nangjago, hwnkhe yango naidi amswk khe manwi bangkha ri rok tamo tamo tase dabai yaku, hwnkha khe tabuk phungo se jotono dabai nai bwla ekdom matha kharap nangsukha manwi bangmani saichung wngliya bwla hwnkhe cherai bo tongo boni manwi no kwbang. Hwnkhe amo pore hwnkha khe kam rok paibaikha phungni, hwnkhe ang bo dress rok kaninai ready wngsinai, hwnkha hwnkhe to baksa saimano baksa saimaya, jara ani video kwtal nai tongnai khe saimaya no wngnai, ang mane ang bo jaga o kaijak thang ani bwsaini nok boro, hwnkhe to Chompok Nagar Bhrigu para o, hwnkhe chwng aro thana naio, hwnkhe amo pore hwnkhe yang manwi rok jotono dabaikha. Tei bisna rok bo thik khlai rwbaikha, hwnkhe tini hwnkhe chwng thangsinai ama bai papa simi se nogo wngsinai siring siring. O kisipno twlangya hinwi tongmani to uansugwi, gari o tungphlangano hinwi twlangna hinwi aro tonwi rwkha. Hwnkhe yango hwnkhe thaipung chana muchung sukha, hwnkhe thaipung chana hinwi rai paikha nogo thangna nai tongphuru. Hwnkhe tini hwnkhe ekadoshi tong bwla ani ma song papa song, hwnkhe ekadoshi o hwnkhe borok mai chaya, wngkha phol rok chao ta, hwnkhe tabuk hwnkhe chwng nokni nokhor laisinai, hwnkhe tini hwnkhe ang tei kaisa lama teisa thana naima tongo. Chini para o amswk lama hamya wngkha, ekdom lamani jwngjal. Thangnai video nono phunukjak bwswk lama hamya wng tamo bagwi tei kaisa lama tei thana nai tongo. Tini hwnkhe thangsinai nok yakarwi, ai tei kaisa nogo thangsinai jaga sejak laijak kha. Chabi. Sao borok aro tong. Brek kha de. Bere, oh, pogoi si tong. Kore, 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 kore. Lama hamya. Yang twi thangliya. Yang twi thangnai. Chalo. Bol aro sak tong. Ya. Chwng tom tom kalaikha tuk tuk babani tuk tuk, hwnkha hwnkhe yang ani cherai bo muktwi phaijakgwi tongkha, mairok bo chari rwbaikha bwla, emni hwnkha khe bono teisa phungo muthuna nango, horni bwchaui phungo teisa bo phungo ma thuo ta, hwnkhe chwng thangwi tonglaio tei kaisa lama tei chwng ma thangnai, hwnkhe yang ekdom buini para para tei thangwi ma tonglaikha. Hwnkhe baba chwngno ordek jora rinai, hwnkhe yang bo gari phaimaya nogo si nogo do. Ayang bo lama hamya jeta chwng tabuk thana nai tongmani, ayang teibo lama hamya. Ayang wngko yang Teliamura tei thana hinmani, ayang teibo lama hamya, hwnkhe chwng hwnkhe to wngko Eco Park tei thanglainai ta, hwnkha hwnkhe amo chwngno ordek jora rina nangwi naio baba, hwnkha hwnkhe ta jeta gari tongphainai amswk jora chwngno rina naio, hwnkha hwnkhe chwng yang kheto kwkhwrang nuk tongya den, ayang twi khe chwng thana naio, hwnkhe aro kaisa baisongni nok tongo, hwnkhe aro rinai ta, hwnkhe chwng emni hwnkha hwnkhe ani mwnaini gari baino thana hwnwi bono ang kok rwkha, hwnkhe bobo thana kok tongmani no, hwnkhe bo lama o teisa thangwi naikha ayango, boni no thangnai video ang nono phunukjak, lama o gali kwlwk, mane gari kwlwgwi tongmani, hwnkha hwnkhe teisa mohai ni mohai wngnai, par khaimaya wngnai hinwi bo uanajagwi nugwi lamani obostha rok nuk phirwi nai, hwnkhe bo ano kok phirogwi rwkha, "Bai, ang thang man glak kha," hinwi hwnkha khe, chwng tei kaisa gari thik khlai kha ta, hwnkhe a gari bo chini nogo phaimaya, hwnkhe yang bo lama hamya, yang teibo lama hamya, amo hai wng tongkha, hwnkhe chwng tabuk ordek jorani simi himwi ma thangnai kha. Lama osubida, chini para lama hamya naidi, yang twi se chwng buini para para twi se gari nokhorwi himwi uro tei bai se chwng gari kanai, aswk bejal wngkha. Lama hamya harpek gari se lai manliya hwnkhe ba yang twijakma twi khe direct Eco Park tola soi naijak. Kubu dukan ta bwskang ni. Para sei phainai hai wngkhe tongkha, yang yang poja twisa wngba aswk khe lama bejal, gari kan ta oi. Yang o aro chini tom tom nokhorwi se manwi twiwi himwi ta o aro thangwi se teisa gari kanai wngkha, obo tongmung de, tongmung bwchwlwi de wngse tongmung bwchwlwi. Aro bai songni oro gari no mane tom tom nokhorwi nai chwng himwi ma tonglaikha. Tamo sanai kaisa para sei phaima hai se ma tongsio, yang teibo amswk khe lama hamya, lama kaklaijak mamang hwnkhe ba gari bo phaimaya hwnkhe gari hwnkha khe oro se ma tongo naidi bwswk ordek jora ma himkha chwng, chwng kosto nanglaisukha cherai bai oko bai lama bo hamya tei ekdom watwi jora o le tei nogo se phaina muchungliya mohai wng mankha ang, yang cherai bo thuna muchungjak sukha hwnkhe chwng gari rok kaui chwng tak thanglai tongo hwnkhe ani logi tongo ama. Hwnkhe bo boni busuno khasingjagwi nai, hwnkhe kakna muchungjak leng tongkha, hwnkhe chwngno bobo rwktharwi phaikha tei emni hwnkha khe bo tini ekadoshi mai chaya tongo, hwnkhe bo chwng bai phaina naikha ta iko hwnkhe chwng tabuk thangwi tonglai. Amo se ulo hwnkha hwnkhe borok kwnwi se haikhe wng tonglaikha, ang bai tongmani hwnkha hwnkhe thuna muchungjagwi tongo hwnkhe ama nakha ta hwnkhe boni busul haikhe bamwi tongkha naidi ekdom kharma singsa wngwi tongkha ekdom. Kakna muchungjak ya wngwi tonglaikha borok, hwnkhe yang bo ekdom, ekdom bahai khe jani bosok tongna rwngkha tini sai si manliya, hwnkhe khe ama bai kwnwi hai kheno borok thanglaikha je sokya jai kheno thanai. Hwnkhe chwng ayang twi je ta lama hamya amoro par wngwi phaiwi nai, hwnkhe chwng Eco Park tola o sokpailaikha ta, yang twi chwng thanglainai dakti no sogwi o, hwnkhe yang twi bo thangmano Eco Park kasai mano. Amo pori hwnkhe chwng phai sokpaikha, hwnkhe ama hwnkha khe to chini oro phailiya, hwnkhe busuno ekdom khasingjakmani bar bar motom swi motom swi mang tongkha, hwnkhe bo ekadoshi rok tong bwla hwnkhe chini nogo kasaliya emne yakung rok bo hamya phaikha hwnkhe bo ang lernai hinwi bo phailiya ta, hwnkha khe boni chamaijwk songno bo hamya uansukna kirijago hai phano bo phailiya ta, hwnkhe phaikha hwnkhe chanai nwngnai amtwi khe kemne time wngwi thango hinwi bo kasaliya ta, hwnkhe chwng bo phai sokpaikhe thimre mereng sukha leng sukha hwnkhe ba. Tini yang para sokpaikha, sokpainai jaga teisa ayang waisa yang waisa sejak laijak, okha hwnkha khe watwi bo wana nai tongo nogo sip sip hwnkhe chwng beralai tongo tabuk. Ang risa bai se ri bakhukjagwi tongkha nogo thangwi nai hwnkhe ama risa bai ba bao ta omo hai khe badi omo se chao hinwi hinmani hwnkhe to ang bo baui nai hamjak tongo tabuk khlai tongkha ta. Chwng yang lama sorogo beralai tongo tabuk nogo sip sip tongthok sukha. To, Clipson baba bo nogo sokpaikha.